tidur gua. Masih lelungu ini kita. Suruh betulin. Tahu. Bocor apa anu? Lah. Gimana katanya? Suruh betulin genteng. Begini nih. Jalannya cit banget. Kan gatal banget pantat gue nih. Gigi tetap kali. Wah, gimana? Buset. Muat ini mah. Coba jalan miring kita. Ya. Mat. Gerah banget gua. Gua masukin bilang kayak baju mahal. Wah, ada yang punya di muka bumi ini mah. Wah, gimana katanya sih? Ini sudah betulin genteng. Apa yang lupa ya? Wah, tangga. Lupa gua bawa. Gelap bet ini. Mendung apa? Mbak. Silo. Wah. Gua buka. Lah. Buram begini semua ini. Warnanya pada abu-abu. Min berat mata gua. Min 100 kali. Ya, jelas deh ini sekarang. Betulin genteng. Kayak apaan lo naik kalau bisa itu mah. Tangga menggaper. Pada patah. Kemarin habis dinaikin sama cucunya. Lah, ini bener pakai apa nih, Bang? Benerinnya. Dah. Aneh banget tuh ah. Bangun tidur. Dah bagian ontong. Bocor datang rumah. Suara apaan itu? Lah anjing. Jangan diam. Lah. Gua bagel lo. Gua bagel nih tadi. Nih. Lah gua takut.